다른 어머니에게 성로리아 도마 자시비에 잠시시와 Najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich. Przesyłam wszystkim Tashi i Delek. Dzisiaj mamy czwarty dzień naszych nauk. Wczoraj było coś, czego nie wyjaśniłem dość dokładnie. Te 5 głównych tekstów Maitreyi, które pamiętacie, że tam były pewne różnice pomiędzy tym, które teksty zalicza się do tych 5 dzieł Maitreyi w tradycji chińskiej i tybetańskiej. Te, które są takie same w obu kanonach, te 3 dzieła są bardzo podobne, bo wszyscy uważają, że istnieje wiele podobieństw pomiędzy nimi, że one musiały być napisane przez tego samego autora. Powiedziałem wtedy, że poziomy yogaczary były akceptowane przez obie tradycje. W Tybecie mówi się, że one zostały napisane przez Asangę, zaś w Chinach mówi się, że napisał je Maitreya. I to jest jakby jedna z głównych różnic pomiędzy tymi tradycjami. Drugą różnicą jest to, drugą różnicą jest to, że właśnie chińska tradycja nie uznaje, że Gyulama została napisana przez Maitreję. Teraz przechodzimy dalej. Chciałbym jakby kontynuować tą rozmowę wczorajszą. I teraz przejdziemy do Asangi. Wczoraj mówiliśmy o tym, czy Maitreya był osobą historyczną, czy nie, czy żył, czy też po prostu był Buddą, bodhisatwą, z którą skontaktował się Asanga. W Tybecie my zazwyczaj nie traktujemy go jako osoby fizycznej, raczej jako Buddę, jako bodhisattwę albo lub bodhisattwę. Tak czy inaczej, my wierzymy w Tybecie w to, że Asanka po prostu zaanotował, zapisał nauki Maitreyi i w ten sposób on jakby przeniósł te nauki ze świata bogów do świata ludzi. Inaczej najprawdopodobniej to był jedyny sposób, aby przenieść jakieś nauki ze świata bogów do świata ludzi. Więc
Więc mówiłem o tym, że istnieje duża dyskusja na temat tego właśnie, czy Maitreya był człowiekiem, czy nie, czy faktycznie pisał te teksty, czy nie. Niektórzy naukowcy niektórzy naukowcy oczywiście może po prostu nie przyjmują tego rodzaju jakby wyjaśnień, że ktoś mógł mieć tego rodzaju wizje i spisywać nauki, których zwyczajnych ludzie których ludzie nie słyszą, tak? Ale z drugiej strony są też tacy naukowcy, którzy bardzo szanują kulturę buddyjską i naukę buddyjską i, i jakby nie odrzucają tego rodzaju teorii. A przyjmują ją jako coś, co w tradycji buddyjskiej może jest możliwe. Wielu uczonych, którzy bada buddyzm na poziomie jakby akademickim, to też są buddyści. I jednocześnie badają buddyzm właśnie więc z jednej strony zajmują się buddyzmem na uniwersytetach i akademiach, więc angażują się w taką pracę po to, by wzmocnić buddyzm, by go lepiej, by inni mogli go lepiej zrozumieć, by wszyscy go mogli lepiej zrozumieć i akceptować i by go popularyzować. Bardzo często taka motywacja przyświeca tym uczonym. Dzisiaj wiele tego rodzaju badań odbywa się na poziomie międzynarodowym. Niestety teraz jest. W naszych czasach ludzie wierzą w to, co mogą dotknąć, zobaczyć, powąchać i tak dalej. Więc kiedy i tutaj pojawia się problem jakby z naukami buddyjskimi, bo nie mamy faktów, nie mamy dowodów rzeczowych, materialnych na pewne twierdzenia dotyczące naszej historii. Niektórych ludzi to nie satysfakcjonuje. Nie uznają tego rodzaju argumentów. Szukają jakichś faktycznych dowodów, fizycznych, namacalnych dowodów. W pewnym sensie ci naukowcy, którzy szukają tych dowodów i którzy badają te teksty w taki bardzo nowoczesny sposób, jakby oddają przysługę buddyzmowi, gdyż w przeciwnym razie, jeżeli by takie badania nie były prowadzone, to niektórzy naukowcy, niektórzy badacze w ogóle odrzuciliby tezy buddyzmu i w ogóle odrzuciliby filozofię buddyjską. A dzięki temu, że istnieją tego rodzaju badania akademickie nad filozofią buddyjską, ona jest uznawana jako filozofia, ona jest częścią całej tradycji filozoficznej tego świata. Kiedy podczas codziennego życia większość czasu spędzamy na takich bezsensownych, nieważnych działaniach, tak? Jest wiele rzeczy powinniśmy robić, moglibyśmy robić, ale ich nie robimy. Za to robimy wiele niepotrzebnych i nic nieznaczących rzeczy. Czasami pojawia się taka rywalizacja pomiędzy różnymi religiami, różnymi szkołami, różnymi filozofiami, społecznościami i tak dalej. Różnią nas pewne drobne poglądy i uważamy, że te różnice są bardzo ważne.
Głównie do nich przykładamy znaczenie. Ale zamiast tych debat i spędzania czasu nad rozważaniu tych różnic, moglibyśmy tak wiele dobrego zrobić. Wydaje nam się wtedy, że nie mamy czasu na robienie nic innego, bo musimy tutaj kłócić się i udowadniać swoją pozycję i tak dalej, że to jest takie ważne. Wcale nie jest to ważne. 야나 진짜 79고 nie 진짜 땅에 다리 쉬고 하기 Musimy zaplanować pewne właściwe, dobre działania, zaplanować ten czas dobrze. Nie wiem, czy tu zrozumiałam do końca. Więc ta cała debata, czy Maitreya był osobą fizyczną, historyczną, czy nie, to wszystko, ta cała debata miała na celu to, aby propagować i to jakby nie jest aż takie ważne. Ta cała debata nad Maitreyą i jego pochodzeniem nie jest aż takie istotne, prawda? Jeżeli bez względu na to, czy on był osobą historyczną, czy nie, należy również pamiętać, że fizycznymi, faktycznie historycznymi osobami, które propagowały pogląd szkoły tylko umysł, był Asanga i Vasubandhu. Asanga urodził się w Purushapura, w kraju Gandhary na północnych Indiach. Początkowo wstąpił do społeczności mnichów tego pojazdu podstawowego i medytował na pustość. Według biografii Vasubandhu przetłumaczonej przez Mr. Ijinga była to szkoła Sarvastivada, ale według Xuanzanga była to szkoła Mahisasaka. Ale tak czy inaczej, on praktykował tę medytację, te praktyki, ale to nie zadowoliło Asangi, więc później podążył za Maitreya jako swoim guru, praktykował Mahajanę i medytację na pustość z tradycji Mahajany i rozwinął urzeczywistnienie. I tutaj, kiedy mówimy, że Asanga podążał za kimś jako swoim guru, zazwyczaj, kiedy mówimy o tym, że ktoś jest czyimś guru, to uznajemy, że ten guru to jest jakaś osoba, tak? Więc mówiąc to, musimy brać pod uwagę jakby to, czy znowu jakby w nawiasie to, czy Maitreya był faktycznie osobą fizycznie istniejącą, czy nie. Tak czy inaczej, dla Asangi ewidentnie był guru. I teraz te teksty, które napisał, główne teksty, które napisał Asanga, to Kompendium Abhidharmy, traktat wyjaśniający nauki i Kompendium Mahayany. I te teksty uznaje się za dzieła Asangi. Dodatkowo japoński uczony Yokoyama Koisitu twierdzi, że istnieją jeszcze dwa teksty, podobieństwa do środkowej ścieżki i komentarz do Sutry Vajra Ostrza, które również on uważa, że zostały napisane przez Asangę. Obraz nam się zawiesił znowu. Więc istnieją te dwa dodatkowe teksty, tak? Pierwszy z tych tekstów to są podobieństwa do środkowej ścieżki, które omówię troszkę później. I komentarz do właśnie Sutry Vajra Ostrza.
Kiedy spojrzymy na te powyższe teksty, to wygląda na to, że Asanga najpierw medytował praktykował w tradycji podstawowego pojazdu, a potem dopiero w tradycji Mahayany. Więc kiedy Asanga jakby przeszedł z tego podstawowego pojazdu do Mahayany, to wówczas czytał, studiował te rdzenne wersy środkowej ścieżki napisane przez Nagarjunę i napisał do nich komentarz. I ten komentarz to były właśnie podobieństwa do środkowej ścieżki. Tak nazwał ten swój komentarz. Ten komentarz do sutry Vajra Ostrza również jest napisany z perspektywy właśnie Madhyamaki, dlatego można wyraźnie jakby powiedzieć, że Asanga najpierw studiował i jakby w Madhyamakę, tak? Najpierw wszedł do szkoły Madhyamaki, a potem dopiero jakby rozwinął ją dalej i rozwinął własną szkołę. Z pewnością Madhyamaka i Sarvastivada bardzo mocno wpłynęły na myśli Asangi. Jeśli przyjmiemy, że te poziomy yogaczary były napisane przed Asangą, zanim pojawił się Asanga, że to jakby była praca zbiorowa, tak, jak mówiliśmy wcześniej, to wówczas jakby największym wpływem, największym dziełem Asangi byłoby kompendium Abhidharmy. Przepraszam, innymi dziełami, które napisał, to było kompendium Abhidharmy i traktat wyjaśniający nauki, natomiast największym jego dziełem było kompendium Mahayany. Pisząc kompendium Mahajały, on zrewidował, zebrał na nowo wszystkie prezentacje praktyki i myśli buddyjskiej i wszystko to, gdzie znalazł jakieś błędy, gdzie nie następuje jakieś pomyłki, on jakby naprawił, ustanowił kompletną, niezafałszowaną filozofię szkoły tylko umysł. Czyli on jakby zebrał wszystkie szkoły dotychczas istniejące i jakby nadał im nową, taką udoskonaloną formę i dodał właśnie te ostatnie myśli ostatnie tezy dotyczące filozofii tylko umysłu. Więc jak już wcześniej, tak to się zwykle przedstawia, jednakże w kręgach akademickich dyskutuje się nad tym, a to dlatego, że istnieją 4 różne tłumaczenia kompendium Mahayany na język chiński. Nie wiem, czy chodzi tylko czy bierze się tu pod uwagę tłumaczenie na tybetański. Myślę, że to są 4 różne tłumaczenia na język chiński. Kiedy je porównamy, okaże się, że jest wiele różnych punktów dotyczących szkoły tylko umysłu yogaczary, które pojawiają się w 2 późniejszych tłumaczeniach, ale nie ma ich w 2 wcześniejszych tłumaczeniach. Więc to jest ten sam tekst, z tego samego oryginału tłumaczony, z tego samego, ale 2 późniejsze tłumaczenia są nieco inne. Jest kilka punktów dotyczących szkoły tylko umysł, które pojawiają się tylko w tych późniejszych tłumaczeniach. Więc
te najważniejszy tytuł z tych tłumaczeń to jest tłumaczenie mistrza Yijinga i nie wiem kogo. Nie, nawet jeżeli spojrzymy, kiedy spojrzymy na jakby ogólną strukturę tego tekstu, kompendium Mahajany, to ten tekst, zobaczymy, że ten tekst jest bardzo dobrze, tak systematycznie ułożony. Odpowiednie grupy, kategorie i tak dalej. Od samego początku istnieje taki duży, wyraźny sposób porządkowania treści. Więc skąd wzięło się jakby podstawa do stworzenia tego kompendium? Więc to jest jakby Asanga wziął jakby za podstawę pogląd związany z praktyką wszystkich szkół Mahajany i dodaje do tego uporządkowaną prezentację poglądu tylko umysł, czyli innych szkół Mahajany, głównie Madhyamaki oczywiście. I dodał do tego prezentację szkoły tylko umysł, która została stworzona później i tutaj do tego tekstu jakby dodana. Naukowcy w zasadzie nie mają co do tego wątpliwości. Jeśli chodzi o autorstwo, japoński uczony gdyż wiadomo, że w czasie, kiedy to kompendium Mahajany powstawało, to istniała już szkoła tylko umysł. Była dość dobrze jakby opisana, opracowana, więc nie było powodu, dla którego Asanga miałby nie ująć tego poglądu w tym całym kompendium. Jeśli zaś chodzi o autorstwo tego tekstu, to istnieją różne opinie na ten temat, jak zwykle. Istnieje jeden japoński uczony, nazywa się chyba Masato Nagao. Utrzymuje, że Asanga napisał całe kompendium sam, podczas gdy inni uczeni, w przeciwieństwie do niego, twierdzą, że to kompendium zostało napisane przez kilka osób we współpracy. Jest inny tekst napisany przez Asangę, traktat wyjaśniający nauki, również właśnie przypisywany Asandze. Też niektórzy uczeni uważają, że napisany został przez niektórych uczniów po tym, jak skompilowali i dodali ostatnie rozdziały poziomów Yogaczary, bo tak jak mówię, istnieje teoria, że poziomy Yogaczary to jest jakby zbiorowe dzieło, które powstawało przez kilka pokoleń. Więc ci naukowcy utrzymują, że kompendium Abhidharmy również zostało napisane przez kilku uczniów jako leksykon i jakby kompilacja leksykon albo po prostu zbiór terminologii, zbiór terminów. W poziomach yogaczary istnieją różne opisy różnych praktyk i dharmy i tak dalej. I w związku z tym utrzymuje się, że kompendium Abhidharmy napisane przez Asangę, czy też jego uczniów, to jest jakby taki zbiór terminów, taki glosariusz napisany jako dodatek do tych poziomów yogaczary.
Następnie kompendium Mahajany, o którym teraz mówimy, podobnie jak te dwa teksty, zostały napisane z zamiarem zebrania znaczenia i kluczowych punktów w jednym tekście, czyli wszystkich punktów praktyki Mahajany, i było późniejszą kompilacją tych wszystkich poziomów filozofii, tylko umysł, Madhyamaki i tak dalej. I ci uczeni utrzymują, że zostało napisane przez Asangę, a inni znowu utrzymują, że zostały napisane przez zbiór, przez kilka osób, ale tak czy inaczej wszyscy zgadzają się co do tego, że te kompendium Mahajany i kompendium Abhidharmy i zdecydowanie było napisane przez tego samego autorstwa. Jest wiele podobieństw pomiędzy nimi i innymi. Zatem zastanówmy się, kim był ten historyczny Acharya Asanga. Mogło być tak, że po pierwsze najpierw było kilku praktykujących, którzy mieli wspólne poglądy i idee wynikające z ich doświadczenia, z ich urzeczywistnienia, które następnie zebrali i w tym zebrali w jakiś taki usystematyzowany sposób. I wówczas Asanga to była nazwa dla tej grupy, e, dla całej tej grupy, która stworzyła ten materiał. Dzisiaj wielu ludzi jakby kompiluje i redaguje wzajemnie swoje teksty i często jest tak, że oni wtedy podpisują się tylko nazwiskiem jakby najważniejszej z tej osoby, z tej grupy. Tak było często w starożytnych Indiach. Czyli jakby pomocnicy, a asystenci nie byli uwzględniani jako autorzy, był tylko główny mistrz. Tak więc kompendium Mahajany mogło być redagowane w ciągu kilku wieków, wielokrotnie zmieniane, z dodawanymi i usuwanymi fragmentami, ale w związku z tym istniały różne oryginały, różne treści. I cały czas to kompendium było podpisywane jako napisane przez Asanga, ale ci dodatkowi edytorzy nie byli jakby pisani, nie uwzględniało się ich, bo nie było takiego zwyczaju, aby to robić. I stąd mogą się pojawić różnice później w tłumaczeniach na inne języki tego samego tekstu, bo kolejne tłumaczenie opierało się jakąś kolejną wersję oryginału. Ludzie, którzy zmieniali, edytowali dany tekst, nie byli uwzględniani w kolofonie, w podpisach. Być może, że pierwszy tekst kompendium Mahajany i ten, który widzimy teraz, znamy dzisiaj, różniły się między sobą. Oczywiście dzisiaj, ale tak czy inaczej, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że on nie został napisany przez Asangę albo nie został później edytowany przez Asangę. Tak jakby główny przekaz, główna filozofia zawarta w tym tekście jest bardzo silna, bardzo, bardzo oczywista. Wszystko bez względu na to, kiedy my teraz sobie wyobrażamy, że Asanga coś napisał, to wyobrażamy sobie, że to był jakiś mistrz, który zamknął się w jakimś domu, wziął pióro i tekst i te papierusy i zaczął spisywać to wszystko razem, tak? Przy świeczce. A potem przekazał komuś. Nie, to tak się nie odbywało najprawdopodobniej.
다지 미망부 시비지 규니 로자타만 비르 Najprawdopodobniej taki kompendium Mahajany, które teraz dzisiaj znamy, nie zostało napisane własnoręcznie przez Asangę. Być może Asanga mówił, ktoś spisywał, ktoś kolejny poprawiał i tak dalej. I wiele poprawek w ten sposób powstawało na tym tekście. Bo on sam na przykład tego nie pisał, albo może pisał część, a część dyktował, część tylko mówił. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy 100% tekstu faktycznie własnoręcznie zostało napisane przez Asangę. Tam jest tyle różnych redakcji i dopisków, że nie jesteśmy w stanie stwierdzić dzisiaj, że to zostało wszystko napisane przez jedną osobę. Więc należy pamiętać, że czy to jest tylko umysł yogaczary, czy główni, czy filozofowie tej szkoły, czy też praktykujący w tej szkole uważali Asangę za swego mistrza i mieli do niego bardzo wielkie oddanie. 처지는 숭급 체산한다도 야면은 처지니 축직다 아니 슈다 망보시 당한제 영원히 여래 드니 민주사야 디술이야 Więc niektórzy jakby myśleli, że bardzo wiele ludzi jakby przepisywało te teksty, poprawiało te teksty właśnie kierowani tym oddaniem, aby je upowszechniać. Powinniśmy jakby być wdzięczni za to wszystkie wysiłki tych wszystkich ludzi, którzy jakby tworzyli tego rodzaju dzieła. Dzięki nim dzisiaj możemy przeczytać taki tekst i go studiować. Więc kolejnym mistrzem szkoły Tylko Umysł był Vasubandhu. Vasubandhu był, jakby jego historia jest podobna do historii Asangi, który był jego starszym bratem. Vasubandhu również najpierw wstąpił do społeczności mnichów tego podstawowego pojazdu i od początku był bardzo znany z bardzo wysokiej inteligencji, bardzo dużej inteligencji. Później mówiąc o tej historii, którą znamy, tradycyjnie powtarzanej, później jego brat Asanga przeciągnął go do Mahajany. Jakby najpierw jego brat Asanga przeszedł z Sarvastivady do Mahajany i przyciągnął swojego młodszego brata i oni razem później zebrali i zorganizowali właśnie pogląd Szkoły Tylko Umysł. Najbardziej znanym jakby dziełem, który Vasubandhu napisał, kiedy będąc jeszcze w Sarvastivadzie, była skarbnica Abhidharmy. Jak wyjaśniłem wcześniej, pod koniec XIX wieku naukowcy badający buddyzm zaczęli od dyskusji, czy w ogóle nie tylko buddyzm, w ogóle tą filozofię buddyjską, zaczęli od dyskusji na temat dat i narodzin Vasubandhu, gdyż Vasubandhu był już wtedy bardzo znanym filozofem buddyjskim. I zapoczątkowali proces tych nowych badań. Więc najpierw chcieli właśnie dowiedzieć się, kiedy żył Vasubandhu. W tym czasie istniały dwie główne jakby pozycje dotyczące tych dat. Jedni twierdzili, że Vasubandhu żył w IV wieku, drudzy, że w V wieku.
To były takie dwie teorie pojawiły się. 다다디 직동 구경업 중 하시길 원래야. 파그로바라로 Tak było do 1951 roku, ale wtedy taki uczony Frauwallner, pewnie Niemiec, zaproponował, że mogło być dwóch wasubandów. Że nie ma co się kłócić, najprawdopodobniej było ich dwóch, że żyli w dwóch różnych wiekach. I tak powstała hipoteza, że było właśnie tych dwóch wasubandów. Z tych dwóch jakby z tych dwóch wcześniejszym był właśnie ten młodszy brat Asangi, który żył w IV wieku i z powodu wpływu swojego bracia odpuścił on Sarvastivadem, wstąpił do Mahayany, zaś drugi Vasubandu był autorem skarbnicy Abhidharmy i żył w V wieku. I cały czas był jakby uczonym, czy też szkoły Sarvastivada, a później wstąpił do szkoły sutr. To jest jakby kolejna teoria, tak? Więc jakby jedna teoria mówi, że ten pierwszy Vasubandu, ten wcześniejszy Vasubandu, brat Asangi, stworzył te wszystkie teksty dotyczące szkoły tylko umysł, natomiast ten drugi Vasubandu stworzył skarbnicę Abhidharmy, tak? A nie tak, że ten sam Vasubandu stworzył najpierw jeden z tych tekstów, potem kolejne, kiedy przeszedł z jednej szkoły do drugiej. Nie jestem w stanie wymówić słowa Frauwallner. Jak się mówi? Ta hipoteza o dwóch Vasubandu spotkała się z dużym zainteresowaniem wśród naukowców i była bardzo, bardzo jakby popularna. Wielu innych uczonych akceptowało tą teorię. Głównymi źródłami, jakie ten uczony Frauwallner jakby o które opierał swoją teorię, to były historie zapisane w biografii Vasubandu, przetłumaczone przez Yijinga, a drugim to były zapiski Xuanzanga z podróży do Indii, trzecią były historia Dharmy Buttona i historia buddyzmu Taranaty. Więc to były jakby główne teksty uważane jako źródła wiedzy na temat miejsca i narodzin i życia Vasubandu i faktem, że on był młodszym brakiem Asangi. I te wszystkie teksty, które właśnie teraz wspomniane teksty, te historie, jakby zgadzają się co do tego, kim był Vasubandu, ale z drugiej strony to były takie jakby historie przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie, tak? Spisane przez tych mistrzów. Na przykład historia buddyzmu Taranaty to właśnie były głównie tego rodzaju historie, o których mówiło się, które ludzie znali, ustnie sobie przekazywali, a Taranata je jakby spisał. Więc to nie ma tutaj jakichś historyków, którzy za życia Vasubandu pisali o jego życiu i tak dalej. Tego rodzaju dokumenty nie istnieją.
Drugim jakby źródłem badań tego Frau Wallera były teksty przypisywane Vasubandu w chińskim kanonie. I, a trzecim były relacje podane w komentarzu Vasumitry do skarbnicy Abhidharmy i innych komentarzach późniejszych uczniów, więc takie późniejsze relacje dotyczące tego tekstu i tego autora. Więc na podstawie powyższych wszystkich źródeł ten Frau Wallner doszedł do wniosku, że istniało dwóch Vasubandów. Więc te tradycyjne historie przekazywane z pokolenia na pokolenie, później spisane, on uważał, że one nie są właściwym dowodem historycznym na to, jak żył Vasubandu, bo w takich historiach zawsze będzie trochę prawdy i trochę fikcji, trochę zmyślenia. Więc nie można ich uznawać za jakby bazę do poważnych badań historycznych, jako podstawę do badań historycznych. Więc było sporo ludzi, którzy jakby sprzeciwiali się tego rodzaju teorii. Japoński uczony Hirakawa Akira napisał w ten sposób: o wielu indyjskich tekstach tradycyjnie mówi się, że zostały napisane przez jedną sławną osobą. Taka jest tradycja. W szczególności imiona takie jak Vasubandu czy Vasumitra są związane z sanskryckim Vasu, które jest tytułem. Więc wiele osób nazywano tego rodzaju imieniami, bo to był jakby taki tytuł. Vasu to jest imię jednego z bogów indyjskich, więc jakby nazywając kogoś Vasu, jakby było to taki wyraz szacunku dla tej osoby. Dlatego być może, że było w całej historii buddyzmu było wiele osób o imieniu Vasubandu, albo nazywanych Vasubandu. Yogacara była bardzo znaną, bardzo popularną filozofią buddyjską, dlatego na przykład przyjrzyjmy się tym, jak to było w Tybecie. W Tybecie mówi się, że nie ma miejsca w Tybecie, w których nie odwiedził Guru Rinpoche. Tutaj jest odcisk dłoni Guru Rinpoche, tam jest odcisk stopy Guru Rinpoche i tak dalej, i tak dalej. Ale jak spojrzymy na historię, na fakty historyczne, gdy Guru Rinpoche przybył do Tybetu, to historycy mówią, że spędził w Tybecie 18 miesięcy tylko. Więc jak przez 18 miesięcy mógł przebyć cały Tybet? Oczywiście mógł mieć jakieś cudowne moce i czyste wizje, w których przemieszczał się z miejsca na miejsce. Wówczas może byłoby to możliwe, ale tak czy inaczej, wielu ludzi uważa, że Guru Rinpoche tu był, odwiedził to konkretnie miejsce. On tutaj był fizycznie, naprawdę. Tutaj zostawił odcisk dłoni albo stopy.
Podobnie jest w Indiach ze szkołą yogaczary, z tradycją yogaczary, która była bardzo znana, bardzo popularna wtedy w Indiach, a tacy mistrzowie jak Asanga, Maitreya, Vasubandhu byli bardzo znani. Byli znani wielcy mistrzowie i uczeni. Trzeba pamiętać, że oni byli wielkimi praktykującymi, nie tylko filozofami. I osiągnęli wielkie urzeczywistnienie. I w związku z tym ludzie jakby okazywali im wiele szacunku. I, nie ma, i wielu ludzi jakby wielu ludzi jakby wykorzystywało ich imiona po to, żeby coś osiągnąć. Na przykład mówili, tu był Vasubandhu, tu był Vasubandhu i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to po prostu było. To wynikało ze sławy i znaczenia tych mistrzów, tak, że ich imię było wykorzystywane. Jakby oni wierzyli faktycznie, że błogosławieństwo Vasubandhu w danym miejscu, że ono jest, istnieje, działa. W każdym razie z powodu zbytniego polegania na tych takich tradycyjnych jakby przekazach przekazywanych z ust do ust, takich jak życie Vasubandhu przetłumaczone na język chiński przez Xi Jinpinga, pojawiły się sprzeczne hipotezy. Wszystko, co mówimy w oparciu o takie nieścisłe opowieści o pewnych osobach czy wydarzeniach z historii Indii na temat, one są wszystkie niedokładne, one wszystkie prowadzą do sporów. Tak niestety wygląda historia tamtych czasów, że nic nie było spisywane, faktograficznie opisywane, tylko były to cała historia polega na przekazach, takich ustnych przekazach tradycyjnie utrzymywanych z pokolenia na pokolenie. Stąd dzisiaj jakby jest tyle debat i dyskusji na ten temat. Dlatego kiedy badamy historię Indii, badamy historię tradycji yogaczara, to ciężko oprzeć się o jakiekolwiek zapiski, manuskrypty. Wszystko to są ustne przekazy, które później ktoś spisał. Ciężko powiedzieć, czy to są jakby ważne źródła historyczne do badania biografii jakichś historycznych osób. Ciężko powiedzieć, czy takie czy inne wydarzenie się faktycznie zdarzyło, czy nie. Starożytni mieszkańcy Indii w ogóle nie zastanawiali się nad przyszłymi pokoleniami, w ogóle nie zastanawiali się nad tym, że trzeba coś im, jakiś dowód, jakieś coś przekazać kolejnym pokoleniom, w ogóle o tym nie myśleli. Nawet nie wiemy, kiedy odszedł Buddha. Kiedy się narodził, kiedy odszedł. W ogóle nie jesteśmy w stanie tego na 100% stwierdzić. Gdyby jacyś królowie jakby zapisywali tego rodzaju wydarzenia, to może byłoby to jakąś podstawą do badań czy pewności, ale nikt tego nie robił. To, co Ashoka spisał na swoich filarach, tych kolumnach, być może było prawdą. I nawet Ashoka pisał, najprawdopodobniej wtedy i wtedy urodził się Buddha, albo wtedy i wtedy stało się to i to. Gdyby Ashoka tych filarów nie stworzył, nie wykuł w kamieniu tych słów, to nic by na ten temat nie zostało. To w ogóle nic byśmy się już nie widzieli. Potrzebujemy jakichś dowodów, tak, jakichś fizycznych, namacalnych dowodów, żeby tego rodzaju rzeczy stwierdzić. Tak współczesny świat działa i tak współczesna nauka działa, że tego rodzaju dowody są potrzebne.
Więc te kamienne filary Asioki pozostawione przez Asiokę są bardzo wartościowe dla nas dzisiaj. W przeszłości nikt nic nie zapisywał, nikt niczego nie podpisywał, nic żadnych dat nie używał w Indiach, oczywiście. To byli po prostu ludzie, którzy przekazywali sobie informacje jedna osoba po drugiej. I tak z pokolenia na pokolenie przekazywane były te historie. Ale takie przekazy się zmieniają z osoby na osobę, prawda? Każdy przekaz jest troszkę, jest zawsze inny, prawda? Nawet jedna osoba, jak powtarza tą samą historię kilka razy, to zmienia, to nigdy nie powtarza jej dokładnie w taki sam sposób. A już nie mówiąc o tym, że kolejne osoby przekazując ją kolejny raz znowu coś zmieniają, więc po jakimś czasie ta historia zaczyna brzmieć już zupełnie inaczej. Oczywiście w tych przekazach mogą się znajdować jakieś fakty, jakieś rzeczy, które faktycznie się zdarzyły, ale ciężko powiedzieć, ile tego jest, tego w nich jest. Więc teraz rozpoczynamy 30 minut przerwy. Będziemy kontynuować ten wywód dotyczący Vasubandhu. Zawiesił się obraz po mnie. Więc w 1959 roku był taki uczony indyjski, Jaini się nazywał. I on mówił o tym, że on badał tą skarbnicę Abhidharmy i inny tekst, który się nazywał Lampa Abhidharmy. Chyba musimy sprawdzić łącze internetowe. Rozumiem, bo obraz jakoś tu się zawiesza.
Więc kiedy mówimy o tej skarbnicy Abhidharmy, o tym tekście, który powstał, więc jeden z tych tekstów dotyczy tego Sarvastivady, a drugi dotyczy Mahayany. Więc wygląda na to, że jakby treść tych dwóch tekstów jest dość podobna. Ona podobna jest do dwóch innych tekstów, które się nazywały Vaitulika Shastra i Vaitulika Shastra Praveda Dvaram. Nie mamy tłumaczenia tych tekstów na język tybetański, ale jak rozumiem, przetrwały one w sanskrycie i ten indyjski uczony Padmanabh Jaini był w stanie je porównać, wszystkie. Tak czy inaczej, czyli na przykład skarbnica Abhidharmy i Lampam Abhidharmy są podobne do tych dwóch tekstów, tych dwóch siastr. Vitulika Shastra Sadi Vitulia Shastra Sag Sigdi Tizen the Tumbuyo. Tizen the Tanya Uyaba. Tizen Tawa the Tumbuyo Beki. Dlaczego mówimy, że te teksty są podobne? Po prostu we wszystkich tych tekstach, jakby 4 tekstach, używa się tych samych terminów, tych samych zwrotów, tych samych słów. Analizując jakby słownictwo, terminologię tych tekstów, jakby możemy powiedzieć, że one są bardzo, bardzo podobne. I mało tego, w tych siastrach jest przedstawienie 4 rodzajów natury, 4 rodzajów, które później znajdujemy w tekstach filozofii tylko umysł. Ten uczony Flauwarner, o której wcześniej mówiliśmy, więc on twierdzi, że autorem tej skarbnicy Abhidharmy był jakiś inny Vasubandhu, tak? Był drugi Vasubandhu, który żył później, który przyjął pozycję Mahayany i jakby stworzył ten tekst na tej podstawie. Więc jakby Więc to był jakby jeden z wywodów tego Fowlera, że te 2 teksty, że ten tekst Skarbnicy Abhidharmy tak różni się bardzo od innych tekstów przypisywanych Vasubandhu, że to musiały być 2 różne osoby, a poza tym wyraźnie wygląda, że ktoś, kto pisał tą Skarbnicę Abhidharmy i potem napisał oto komentarz, jakby wyraźnie miał poglądy Sarvastivady, a nie Mahayany. I w związku z tym to nie mógł być Vasubandhu, bo Vasubandhu miał poglądy Yogaczary i Mahayany oczywiście.
Więc to jest jakby, ale to oczywiście to jest jedna z teorii, jedno z przedstawienie. Inni oczywiście uczeni i historie przekazywane ustnie, zapisane później przez Taranatę i innych mówią o tym, że po prostu Vasubandhu zmienił swoją pozycję. Najpierw napisał tekst, który przynależał jakby do Sarvastivady, a potem jakby zmienił pozycję, przyjął pozycję Mahayany i pomógł Asandze stworzyć teksty dla szkoły tylko umysł. Kolejnym jakby później był kolejny uczony w 1967 roku, Schmidhausen, który używał pewnych logicznych kryteriów i jakby mniej więcej zgadzał się z tym, raczej z tym uczonym indyjskim Jainim. Więc on jakby zaprzeczył temu, że było dwóch różnych Vasubandhu i że a to dlaczego? Czym to poparł? Lambert Schmidhausen Schmidhausen Więc ten Lambert Schmidhausen był niemieckim uczonym. On stwierdził, że są dwa kryteria jakby oceniania tych tekstów i tej pozycji dotyczącej Vasubandhu. I gdy badamy teksty Vasubandhu i chcemy jakby się przekonać, kim on był, to musimy to możemy zastosować dwie metody, które on również zastosował. Więc jakby istnieje taka pierwszy taki jakby teza, że w szkole w tej szkole sutr istnieje taka teoria o pojedynczym strumieniu świadomości, gdzie Chitta, Manas i Vijnana są tego samego rodzaju. Czyli to jest jakby tak zwany jednowarstwowy strumień świadomości, czyli nie ma podziału na kolejne świadomości i tak dalej. To jest jakby, czyli to jest po prostu jedna wielka świadomość, tak? Natomiast Yogacara dzieli ten strumień świadomości na kolejne warstwy. Tak, więc ten Schmidhausen jakby przyjął te dwie tezy jako faktyczne, jako rozróżniające szkołę sutr od szkoły Yogaczary. Jakby przyjrzał się tej idei tego jednowarstwowego lub wielowarstwowego strumienia świadomości we wszystkich tych dziełach, w skarbnicy Mahajany, w dowodzie karmy, w 20 strofach, w 30 strofach, we wszystkich tych tekstach przypisywanych Vasubandhu i doszedł do wniosku, że wszystkie te teksty wyraźnie odpowiadają stanowisku szkoły sutry o pojedynczej warstwie świadomości. W ten sposób ujawni, że zostało on napisane przez jednego autora. Jaka była konkluzja tych jego badań? Że wszystkie te teksty były
Na pewno miały jednego autora, że były jednego autorstwa i jakby odpowiadały tej przedstawieniu jednowarstwowego strumienia świadomości tradycji sutr. I jego badanie było bardzo dokładne, takie bardzo skrupulatne. Nie będziemy się mu tak szczegółowo przyglądać teraz. Przedstawię tylko taki jakby zarys. Więc jak możemy wykryć w tych pracach jednowarstwowy strumień świadomości szkoły sutry? Jak on do tego doszedł, jak on go tam odnalazł? Jak spojrzymy na kolejność tych tekstów, to najpierw był dowody karmy, w których omawia się tą świadomość podstawy, która zawiera jakby nasiona karmy, tak? Więc to był jakby najprawdopodobniej pierwszy najprawdopodobniej to był pierwszy tekst, który w ogóle przedstawia tą świadomość podstawy. Następnie pojawiło się 20 strof, gdzie pojawia się chitta, czyli jakby umysł, potem manas, czyli jakby intelekt i vidyana, czyli świadomość. Pojawiły się te 3 terminy. W tym tekście te terminy są synonimami. W żargonie jakby filozofii tylko umysł. Używa się ich natomiast w 30 strofach, tym tekście, który teraz będzie jakby, o który się opieramy, tam chitta to jest świadomość podstawy, natomiast manas to są te świadomości, te splamione świadomości mentalna i świadomości zmysłowe. Natomiast Vijnana, przepraszam, manas to są te świadomości zmysłowe, natomiast Vijnana to jest świadomość mentalna. Więc wygląda na to, że w tych tekstach nastąpił pewien rozwój, pewna zmiana jakby pozycji, prawda? Tak? Najpierw też te terminy były synonimami, a potem autor je rozbił i rozszczepił ich znaczenie. I zaczął używać osobnych, innych terminów na inny rodzaj świadomości, na inny element tej świadomości. Kiedy patrzymy na pracę Vasubantu, to jakby widać jakby rozwój tej myśli, tak? Rozwój tego i jak z czasem ta cała pozycja szkoły Yogacara stała się coraz bardziej jasna, coraz bardziej klarowna. Kiedy Schmittausen przeanalizował te 2 punkty te 2 wspomniane punkty, zastosował to kryterium jakby porównania czy badania tekstów Vasubandhu, doszedł do wniosku, że skarbnica Abhidharmy, dowód karmy, 20 strof i 30 strof był ta sama osoba i ta sama osoba musiała napisać wszystkie te teksty. Więc on jakby sprzeciwiał się tym wcześniejszym tezom, że było 2 Vasubandhu. Więc chodzi o to, żeby pokazać, że ta sytuacja była bardzo, bardzo dziwna. Właściwie Schmittausen rozwinął tę ideę w ten sposób,
Ten, ten Paul Wallner uważał, że było 2 Vasubandu, tak? Więc na początku ten Schmidhausen chciał potwierdzić tą tezę o 2 Vasubandu, ale kiedy ten Schmidhausen faktycznie rozpoczął te badania i przyjrzał się tym tekstom, czy analizował ich treść, to doszedł do zupełnie innego wniosku niż ten, który chciał poprzeć. Więc na początku on jakby chciał potwierdzić jakby teorię Flauballera o 2 Vasubandu, ale w końcu jego badania, po tych szczegółowych badaniach treści tekstów, doszedł do wniosku, że jest inaczej. Wcześniej 4 japońskich uczonych i 1 amerykański uczony ogłosili zastrzeżenia do tego stanowiska Flauballera. Ale ich podstawowym źródłem ich zastrzeżeń była biografia przetłumaczona przez Yijinga, która nie była w stanie rozstrzygnąć sporu, ponieważ ta biografia się opierała o te ustnie przekazywane historie na temat życia tych Asangi i Vasubandu. One jakby w ogóle nie brały pod uwagę to, że jako przekazy historyczne, na których można się oprzeć, poważnie oprzeć. Ten cały wywód, dlaczego jakby wspominam o tym Flaubellerze i Schmidhausenie, dlatego, że ta metoda badawcza, którą zastosował Schmidhausen, badania tekstu, była naprawdę przełomowa. Ona nie opierała się na szukaniu dat, badaniu pochodzenia dat, mniej więcej czasu pochodzenia danych tekstów itd. Ona się opierała na analizie treści dzieł, na analizie idei, które są zawarte w dziełach, na analizie terminologii zawartej w dziełach, a nie na przekazach historycznych i dowodach historycznych, tylko na analizie właśnie treści czy sensu tych tekstów. I uważam, że to jest najważniejsza metoda dla współczesnych badań nad szkołą Yogacara, że tak powinniśmy badać w ogóle te teksty. Inne badania, innego rodzaju dowody nie mają po prostu sensu dzisiaj. Rezultatem badań Schmidhausena było przyjęcie za podstawę szkoły sutry, pojedynczego strumienia świadomości. Tak więc najpierw musimy określić, czym jest ta szkoła sutr i ten pojedynczy, czy to strumień, która mówiła o pojedynczym strumieniu świadomości. Czy istniała szkoła sutry, czy to była to w sensie takim, czy była to autonomiczna szkoła. Przełomowe badania zostały przeprowadzone w tej kwestii przez japońskiego uczonego Kato Junjo. Kato Junjo. Kato Junjo. Więc co ten uczony powiedział w publikacji z roku 1989 roku, argumentował on, że choć długo utrzymywano, że Sri Laba był założycielem szkoły sutr, to po długich badaniach nad skarbnicą i nad innymi tekstami ustalono, że szkoła sutr lub też Sautantrika w zasadzie pochodzi ze skarbnicy Abhidharmy. Że ten termin w zasadzie użyto po raz pierwszy właśnie w skarbnicy Abhidharmy. Zazwyczaj jest ten termin jakby pojawił się w tym tekście po raz pierwszy. Więc przed nim był mistrz, właśnie ten mistrz Sri Labda,
o którym mówiło się, że był założycielem szkoły sutr. I wielu uważa, że to właśnie on był założycielem, głównym mistrzem tej szkoły. Ale z drugiej strony termin szkoła sutr, czy też samtantrika, właśnie pojawiło się w skarbnicy Abhidharmy, czyli jakby wcześniej takiej, jakby być może, że takiej szkoły w ogóle nie wyodrębniano. Więc co to pokazuje? Chodzi o autorstwo czyli skoro Vasubandhu był autorem tej skarbnicy Abhidharmy, czyli wygląda na to, że autor tej skarbnicy Abhidharmy był nie tylko dobrze znał tą szkołę sutr, ale też inne szkoły. Był w stanie porównać jedną do drugiej. Czyli był w stanie zebrać różne poglądy na ten temat. Był uczony, uczeń tego Jainiego o nazwisku Kritzer i japoński uczony, który jak się nazywał? Sakuma Hidinori. W latach 90. oni. Więc on stwierdził, że wiele jakby tez szkoły tylko umysł można znaleźć właśnie w tym i w poziomach yogaczary, w tym tekście Yogacara Bhumi. To jest jakby jedna rzecz, a druga, że że w tych Yogacara Bhumi istnieje wiele stanowisk, wiele pozycji przedstawianych w szkole sutr. Czyli jakby ta Yogacara Bhumi, skarbnica jakby Yogaczary, jakby przyjęła tą prezentację szkoły sutr i potem tylko dodała, jakby rozwinęła ją bardziej do pozycji Mahayany i pozycji szkoły tylko umysł. Na przykład, i dlatego. Więc ten uczony twierdził, że ta skarbnica Abhidharmy była głównie adresowana do jakby przedstawicieli szkoły sutr i w związku z tym ona używa argumentów i używa terminów ze szkoły sutr, mimo że prezentuje tak naprawdę poglądy Mahayany i szkoły tylko umysł. Więc kiedy Vasubandhu jakby wygląda, oni twierdzą, że to był ten sam autor, Vasubandhu, który w jednych tekstach, na przykład 20 strofach, 30 strofach i tak dalej, opisał, on tam jakby adresował te teksty do innych przedstawicieli szkoły tylko umysł, natomiast skarbnicy Abhidharmy adresował do szkoły podstawowego pojazdu, więc używał terminów podstawowego pojazdu, ponieważ był to język, który tamci byli w stanie zrozumieć. Więc on jakby w ten sposób jakby potwierdza autorstwo obu tych tekstów, że napisał to ten sama osoba, Vasubandhu.
Więc, więc on jakby, więc, wtedy jakby organizowano wiele debat pomiędzy różnymi szkołami i ta skarbnica Abhidharmy daje jakby terminy, argumenty dla ludzi, którzy debatują ze szkołą podstawowego, szkołą sutr, aby wiedzieli, jak z nimi debatować, jakim językiem się do nich zwracać, jakiej logiki używać, żeby przedstawić im poglądy Mahajany czy szkoły tylko umysł. Madhyamaki tylko umysł. Jakby celem w ogóle tylko umysł, czy w ogóle Yogaczary był inny. Kiedy oni jakby przyjmowali pozycję tak naprawdę wszystkich szkół. Oni uznawali, że wszystkie te szkoły są kolejnymi etapami praktyki. I w związku z tym, kiedy z nimi rozmawiali, debatowali, to wychodzili z pozycji tej szkoły i przyjmowali ich terminy i ich logikę, aby przedstawić swoje własne poglądy. Istnieje taki tekst 8 Karmapy Michadorje, w którym on mówi o ludziach utrzymujących różne poglądy filozoficzne. Można i 8 Karmapa mówi, że są dwa sposoby, aby z nimi debatować, aby im odpowiadać na ich argumenty. Można dać prawdziwą, można odpowiedzieć w sposób taki, jak my to widzimy, albo można odpowiedzieć takim językiem i taką logiką, której używają nasi rozmówcy. Karmapa mówi, że ta pierwsza odpowiedź byłaby dobra dla nas, gdybyśmy między sobą debatowali. Natomiast jeżeli debatujemy z innymi szkołami, z przedstawicieli innych poglądów, innych poglądów filozoficznych, to dobrze jest stanąć niejako w ich butach i przyjąć ich pozycję, ich sposób myślenia i ich logikę, żeby zaprezentować swoje poglądy, a nie opowiadać o swoich poglądach, tak jakbyśmy opowiadali je sobie nawzajem. Jeżeli nie mamy takiej ogólnego jakby sposobu, jeżeli nie przyjmiemy takiego ogólnego, uniwersalnego sposobu prezentowania naszych poglądów, to nikt nas nie zrozumie. Tak jakbyśmy mówili po angielsku do Tybetańczyków, albo po tybetańsku do Anglików. Więc kiedy będziemy angażować się w debatę i będziemy dawać takie czy istnieje klasztor, ale dlaczego? Musimy odpowiadać tak, żeby to pasowało do pytania, do poziomu logiki i terminologii używanej przez pytającego. Inaczej ktoś nam odpowie, ale nie masz żadnych argumentów na potwierdzenie swojej tezy, bo chodzi o to, że musimy znaleźć wspólny język, tak? Musimy porozumiewać się za pomocą jakichś podobnych terminów. Więc właśnie ci badacze jakby mówią, że
Więc kiedy uczeni yogaczary mówili o Sarvastivadzie, Sarvastivada była tak różna, że aby ją przedstawić, musieli tworzyć nowe terminy, musieli mówić o niej z perspektywy jakby jakiegoś wspólnego stanowiska. I stąd nazwali tą szkołę szkołą sutr i przedstawili ją w sposób, który będzie zrozumiały dla wszystkich, czyli na przykład używali takich terminów jak strumień jednowarstwowy, strumień świadomości albo wielowarstwowy strumień świadomości, żeby pokazać różnice i podobieństwa pomiędzy danymi szkołami. Więc wcześniej mówiliśmy o tej uczonym Schmidhausena, który był jakby ostatnim badaczem, który udowodnił, że faktycznie wszystkie te dzieła były autorem jednego Vasubandhu. Potem był inny uczony Kazunoba, inny japoński uczony. Więc on jakby dodał pewne tezy do tych przedstawionych przez tego Schmidhausena. Dodał jakby on przebadał dwa dodatkowe teksty, i które napisane przez Vasubandhu, i on jakby zbadał je w ten sam sposób, przyjął takie same metodę badawczą, jaką przyjął ten Schmidhausen. Więc on jakby porównał właśnie te dowody karmy, 20 strof i 30 strof Vasubandhu ze sobą i powiedział, że i on również pokazał, że autorem tych wszystkich tekstów był Vasubandhu, była jedna osoba i to musiał być Vasubandhu. Więc większość uczonych obecnie przyjmuje te tezy o autorstwie Vasubandhu, o których teraz mówimy. Więc ten wcześniej wspomniany i japoński uczony Kazunowa i jeszcze był kolejny, Hakanoya Moriaki. Oni obaj jakby analizowali skarbnicę Abhidharmy. I oni na przykład stwierdzili, że tam jest taki termin Purvacharya, czyli mistrz przeszłości. I to jest jakby słowo jakby wskazujące na poprzeszłych mistrzów yogaczary. Ten uczony Hakanoya Noriaki, on podsumował to tak, że to słowo Purvacharya, czyli mistrzowie przeszłości, więc to jakby taki pełen szacunku tytuł praojców naszej tej tradycji, tak? Tak samo jak nazywamy, tak samo jak określamy, mamy tych praojców szkoły Kagyu, więc oni w ten sposób jakby Purvacharya to był jakby termin używany dla jakby mistrzów przeszłości, ale mistrzów przeszłości szkoły yogaczary. W jednym z komentarzy do yogaczary mówi się, że to ten Asanga jest tym Purvacharyą, tym mistrzem przyszłości.
ponieważ Asanga był starszym bratem Vasubandhu, więc być może Vasubandhu jakby odnosił się do niego. Ale czy to był Asanga, czy jakiś inny mistrz, to ciężko w tym momencie powiedzieć. Wiemy, że był taki mistrz Asanga i wiemy, że on był bardzo ważnym mistrzem yogaczary, więc my jakby zakładamy, że to właśnie chodzi o Asangę w tym momencie. Jak tradycyjnie właśnie wierzy się, że Asanga i Vasubandhu byli braćmi. Ale ciężko powiedzieć, czy to była faktycznie czy to byli faktycznie tacy bracia krwi. Czasami to dotyczy wielu, ci, którzy podróżują do Indii i do Tybetu i Sikkimu, wiedzą, że czasami panowie nazywają siebie braćmi, chociaż wcale nie są braćmi z krwi, nie należą do tej samej rodziny. Oni po prostu są bliscy sobie, więc nazywają siebie braćmi. Na przykład Potoła i inni mistrzowie Kadampy nazywali siebie nawzajem braćmi. Jak byłem młodszy i czytałam ich teksty, to byłem przekonani, że oni faktycznie należeli do jednej rodziny. Ale oni nie należeli do jednej rodziny, oni po prostu byli bliscy sobie, bliscy nawet niż prawdziwi bracia. Więc dlatego nazywali siebie braćmi. Więc kto wie, może Vasubandhu i Asanga nie byli braćmi, nie należeli w sensie takim, że nie należeli do tej samej rodziny, tylko po prostu byli sobie bardzo bliscy, byli bliskimi przyjaciółmi. Albo na przykład być może sami siebie nazywali braćmi, być może tak zostali nazywani dopiero przez ich uczniów. Więc tutaj jest lista takich głównych tekstów napisanych przez Vasubandhu. Te 7 jest związanych z szkołą tylko umysł. Więc to są 20 strof, 30 strof, dowody karmy, 5 skand, 100 bram dharmy, traktat o rodzinie Buddy i komentarze do ornamentu sutry Mahayany, odróżnienia środka i skrajności i kompendium Mahayany. Te 3 komentarze do tekstów Asangi. Jak powiedziałem, te kompendium Mahayany ma 4 różne tłumaczenia, w języku chińskim przynajmniej. Między nimi pośród tych tekstów Vasubandhu jest 20 strof i 30 strof. 30 strof to już znacie, bo to jest temat naszych rozważań. Będzie 5 skand jest przetłumaczony na tybetański. Te dowody karmy nie są przetłumaczone na język tybetański. 100 bram dharmy jest przetłumaczone i traktat o rodzinie Buddy jest przetłumaczony. Zazwyczaj 100 bram dharmy Vasubandhu
zazwyczaj studiuje się jako pierwsze, że jest to jakby wprowadzenie do tych tekstów. Ja przetłumaczyłem jeden z tych tekstów, ale nie mam śmiałości, żeby to przetłumaczenie pokazać jeszcze teraz. Przetłumaczyłem je z chińskiego. A ten szósty tekst, ten pięć, te traktaty, nie, traktaty o rodzinie Buddy, to jest tak naprawdę komentarz do Gyulamy, do nieprzewyższonej tantry. Ciężko powiedzieć, niektórzy nie zgadzają się co do tego, czy on został napisany do Vasubandhu, czy nie, ale później, kiedy przejdziemy do tematu Gyulamy, nieprzewyższonej tantry, to z pewnością wrócimy do tego tekstu. Ale to będzie za kilka lat. Wróćmy do skarbnicy Abhidharmy, której już mówiłem. Kiedyś w Japonii, gdy studiowano tylko umysł, to zaczynano od skarbnicy Abhidharmy. Najpierw 8 lat studiowano skarbnicę Abhidharmy, i dopiero potem przechodzono do tekstów poświęconych przez 2 lata. Przez 2 lata studiowano teksty poświęcone szkole tylko umysł. Więc skarbnicę Abhidharmy uważano za bardzo ważny tekst, za taką podstawę, za taki podstawowy podręcznik. Więc ci starzy mistrzowie w przeszłości musieli rozumieć, musieli widzieć łączące to, że te dwa teksty coś łączy, więc uważali, że one naprawdę były napisane przez tego samego mistrza i jedne z drugimi się łączą, są wzajemną kontynuacją. To, co wyróżnia Vasubandhu, to fakt, że najpierw studiował on pojazd ten podstawowy, potem przeszedł do Mahayany, dodał głębokie wyjaśnienia do działu Maitrei i Asangi i zebrał wszystko, co różniło się od wcześniejszych Judei, używając własnej inteligencji. On jakby zebrał, skorygował, usystematyzował całą tą filozofię. Nie tylko jego wiedza była bardzo szeroka, ale miał też naturalnie wielką zdolność do komponowania i organizowania. Więc on jakby umiał nadać jakby zorganizowaną strukturę tym wszystkim wywodom filozoficznym. W ten sposób zebrał różne filozoficzne dzieła, zbadał je i uporządkował. Więc wcześniej było bardzo wiele różnych szkół, różnych poglądów filozoficznych i podstawowego pojazdu, i Mahayany, Madhyamaka i inne. I on je wszystkie jakby zebrał. Najpierw skomponował 20 strof, a potem pod koniec swojego życia 30 strof. To są bardzo ważne teksty szkoły tylko umysł. Te 20 strof zostało skomponowane głównie, aby obalić realistów, aby obalić, że tak powiem, materialistów, tych, którzy wierzyli, że rzeczy zewnętrzne, świat zewnętrzny faktycznie istnieje. Więc on tutaj jakby przyjął pozycję Madhyamaki, tak, aby pokazać, że rzeczy tak naprawdę nie istnieją. Dopiero później napisał 30 strof, gdzie do tej tezy, że rzeczy nie istnieją, dodaje kolejną, że o istnieniu świadomości podstawy, 3 rodzajów natury i tak dalej.
단 너는 쇼로그 숨주마도 여 Więc 말해. on jakby dodał do tej wcześniej prezentacji swoje własne tezy. W ten sposób jakby w tych 30 strofach zawarł całą filozofię tylko umysł. Dlatego uważa się że ten tekst za bardzo ważny. Był to krótki tekst, który jakby podsumowywał całą tą filozofię. I on go napisał już pod koniec życia. Później wielu mistrzów yogaczary stworzyli różne komentarze do tego tekstu. Chyba 10 różnych komentarzy do tego tekstu. 10 mistrzów yogaczary napisało komentarze do tego tekstu. Tak czy inaczej, ten tekst Vasubandhu jest takim podsumowaniem całej filozofii, tylko umysł. W Chinach istnieje żył taki Yin Shen, taki ważny mistrz tajwański XX wieku. I on uważa, że ze względu na to, jak mocno Vasubandhu podkreślał, że nie ma żadnych zewnętrznych obiektów, jest tylko umysł, właśnie z tego względu szkoła ta otrzymała powszechnie znaną nazwę tylko umysł, że wcześniej tej nazwy w ogóle nie używano. Więc on jakby też w tamtym czasie jakby główną szkołą Mahajany, która była propagowana, była szkoła Madhyamaki, środkowej ścieżki, a jakby i to inne przedstawienie jakby pustości, inne przedstawienie umysłu, jaki proponował Vasubandhu, powtarzając wciąż i wciąż, że wszystko jest tylko umysłem, sprawiło, że właśnie ta szkoła jakby przybrała taką nazwę tylko umysł. Gdyż ten argument był bardzo często używany w tej szkole, ale to nie był jedyny argument i to była nie tylko jedyna teza używana w tej szkole. I tak czy inaczej te dwie szkoły, w ten sposób te dwie szkoły Madhyamaka i tylko umysł stały się dwoma głównymi jakby poglądami, szkołami całej Mahajany, buddyjskiej Mahajany. Na tym kończymy dzisiaj i recytujemy modlitwy kończące. Jai